wabarakatuh. Salam jumpa kembali dengan saya Imron Pribadi, tetap di channel vlog Marifat Bisnis. Ingat handicraft, ingat Marifat Bisnis. Ini video kedua proses mengobati ayam petelur ngorok ya. Jadi dari sekian ayam kami mengalami penyakit ngorok ya. Kemarin sudah diobati pakai herbal dan sekarang belum sembuh. Nah, kita ikuti bagaimana sekarang racikan kedua, yaitu menggunakan obat pabrikan, yaitu Ultraflu. Nah, berikut ini caranya meracik obat Ultraflu untuk pengobatan ayam yang ngorok tahap kedua. Ini ayam sudah sehat mau makan, artinya dari pengobatan herbal yang kemarin sudah mulai ada perkembangan. Nah, pengobatan kedua ini tahap kedua menggunakan herbal kombinasi obat pabrikan. Saya menggunakan obat Ultraflu, tetapi medianya tetap makanannya menggunakan bekatul sama susu. Nah, tapi yang ini saya campur daun pepaya. Jadi ini bekatul dan susu, tapi nanti tetap saya jadikan bubur biar lunak karena sakit flu atau ngorok atau berbagai macam virus yang menyebabkan apapun faktornya, ini makanannya harus lunak. Nah, ini obat Ultraflu, saya menggunakan pabrikan, cukup satu saja. Satu ini dikonsumsi untuk jadi 1/2 kilo, nanti untuk minuman ya. Jadi ini satu, nah ini saya goreng ini ya. Ini Ultraflu, makanannya menggunakan separuh dosisnya. Nah, ini menggunakan susu, saya menggunakan susu agak banyak biar proteinnya tinggi, biar ayam sehat. Mengapa menggunakan susu? Ini teori saya sendiri sebenarnya. Saya praktekkan ayam saya kok pakai susu gemuk-gemuk. Nah, sehingga pengobatannya makanan saya jadikan pengobatan pakai susu, makanan sehari-hari saya menggunakan susu. Susu ini juga murah dong. Saya hanya 12.500 juga saya jual di Shopee Marifat Bisnis. Nah, ini saya jadikan bubur tetap ya. Jadikan bubur, dimasak. Setelah adem. Wis gak panas ya, wis adem. Ini setelah dingin kemudian dicampur lagi dengan fermentasi ya. Fermentasi apa? Bekatul. Tetap menggunakan fermentasi bekatul. Kalau sudah dingin, fermentasi bekatul, ada tepung ikan, ada tetes, ada molase, dan juga ramuan-ramuan rempah-rempah. Nah, ini sudah umum, direbus lagi. Jadi tetap ya, setelah ini nanti masak, nah ini Ultraflu, menggunakan Ultraflu, ini nanti dingin dicampur dengan fermentasi bekatul, tepung ikan, SOD, sampah organik dapur yang saya hancurkan, itu tetap saya kasih, beras jagung, bubuk itu ya, beras jagung ditambah dengan tepung jagung, difermentasi, apapun fermentasinya boleh ya, itu makanan sehari-hari yang dilakukan di family ini Marifat Bisnis itu menggunakan bekatul, tepung ikan, blended ikan, kadang-kadang saya campur juga ada asam amino, tapi asam aminonya ini karena belum saya tambahkan. Sebenarnya ini untuk imun kesehatan ayam sangat dibutuhkan asam amino. Nah, ini hampir selesai. Kemudian masak. Nah, ini kita campur dengan fermentasi bekatulnya. Fermentasi bekatul, tepung ikan, dan seterusnya. Nah, selanjutnya saya sambil menunggu dingin, saya siapkan minuman yang separuh tadi. Ini menggunakan air akali. Air akali 1/2 gelas. Dan kemudian air biasa itu 1/2 gelas. Jadi 1 gelas minumannya murni ya. Murni menggunakan akali dosis tinggi. Kenapa? Karena ayam ini sedang sakit, biar staminanya lebih sehat, saya hanya digunakan pada saat ayam sakit saja. Ini air akali. Nah, ini menggunakan Ultraflu separuh. Nah, ini saya tutup kembali, sisa akali. Oh ya, akali ini hasil produksi Marifat Bisnis. Tim Fami ini juga saya jual di Shopee Marifat Bisnis. Nah, sahabat channel vlog Marifat Bisnis, itu tadi racikan-racikan obat mulai perebusan. Pertama dari pakan ya, pakan ini tetap menggunakan susu ya. Tadi seperti yang saya jelaskan tadi. Sekarang saya praktekkan kasih makan ayam ini. Nah, ini coba ayam kasih makan. Nah, ternyata lahap. Ini ada obat Ultraflu-nya. Nanti sisanya dikasih makan yang lain biar tidak ketularan. Nah, ini berebut. Nah, 2 ekor, gak apa-apa saya penuhin. Nah, jadi ini ada obat Ultraflu satu separuh untuk makanan ini, satunya separuh nih, sesuai dengan ramuan ya. Nah, gak apa-apa berebut wes. Nah, gak apa-apa. Ini ayamnya makan berebut.
Nah, sekarang minumnya. Minuman yang ramuan seperti yang saya jelaskan tadi, pada setelah membuat ramuan makanan, saya bikin minumannya sama, ada kandungannya ultraflu sama air akali ini. Ini saya kasih minumnya juga di sini. Nah, kalau kemarin minumnya 2. Jadi kemarin minumnya menggunakan dua cairan full herbal, sekarang menggunakan 1. Nah, ini adalah cara untuk pengobatan terakhir. Sebenarnya metode terakhir dari obat herbal itu menunggu 3 hari, tapi ini nggak sampai 3 hari, 1 hari langsung saya obati pakai ini, pakai ultraflu obat pabrikan. Saya ingin tahu hasilnya seperti apa. Besok kita review lagi. Semoga ayam ini diberkati Allah bisa hidup sehat kembali dan bisa bertelur kembali. Terima kasih. Ingat Handicraft, ingat Maripat Bisnis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. With each sip from your lips, you're kissing me dizzy. I fight for composure.